Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Bed Wars. No i dzisiaj już jest cały ekran. No głos trochę inaczej jest, inaczej słychać. No więc czekamy 10 sekund. No, jesteśmy, więc idziemy do tyłu. No, czekamy aż będziemy mieć 20. No, dobra. Siup. Ile dłużej poczekaliśmy, ale nic nie szkodzi. Druga łapka. Nie wiem, muzykę wyłączymy. Nie wiem zapytać, co teraz robię, ale no właśnie, widać, jak budowuję już trochę dziwniejszy sposób. Bo widziałem u takiego youtubera, co tak obudowuje, no to mówię, trzeba by to nie spróbować. Może to cały sam, że będzie lepiej. Fajka, siup, siup. Morskich nie ma i czerwonych. Kurde, skala nie ma opcji fajna. Tylko kupujemy napiętki do bedów. Dzisiaj trochę inaczej. Siup, siup. Co by to kupić? Widzowie. Fireballa. Siup. Czerwony? Chyba nie buduję w ogóle łóżka. To ciekawe. Dobra. Siup, siup. Chyba słyszę. O, okej. Żółte na emerald. Nie, jest czerwony. Ja to łóżka nie mam. Znaczy łóżko ma, ale nie obudowane. Kupiłem Fireball. A poczekajcie, ja mam pomysł widzowie. Tak, to jest spróbujmy speed będzie. Tak, nie wyszło.
No i na tyle nie wyszedł speed bridge. Muszę sobie kupować teraz. Dlaczego nie? Trafi się widzę. Zobaczmy. Tyle. Fireball. Fireball. Siup. To że ja. No co? Jak? Prawie. No co, cwaniaszku? Taki cwany? O nie. Nie. Dobra, widzowie, jest przypał. Jest straszny przypał. Jest. Dobra, widzowie, straciłem 2 serca, ale to jest nieważne. Ważne, że on zrobił. Żółty idzie do niego. A żółty nie ma beda. No to będzie chyba S. Chyba. Tylko do kogo żółty pójdzie? Do mnie czy do niego? Do niego. Z tego co widzę. No, żółty jest prosem chyba. Daj, happy. Sorry widzowie, ale mi ta piosenka tak siedzi w głowie teraz. Fireball, słuchajcie, trzeba kupić. No to już kupujemy. Kupiłam się, tu nie zabuildował. Tak, jeszcze jeden. Dobrze. O, tu nie idzie na razie, spoko. Daj. No co? Ja mnie to nerwujące sobie. Siup. Siup. Widzicie? Jaki ja jestem? No widzowie, nie róbcie tego, proszę. No może się to tragicznie dla was skończyć. Tak samo jak to nie.
Fireball. Serio. Twoja strata. Dzięki. Ty śmieci. Znaczy. No niestety widzowie, nie tym razem nie udało nam się wygrać z tej gierki. Mówi się trudno. No ale próbowaliśmy, tak? Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego odcinka. A, jeszcze pamiętajcie o łapce w górę i subiku. To mnie bardziej motywuje do takich właśnie nagrywania takich filmów. Tym bardziej, że jestem jeszcze chory. Dobrze. To jo! Siemano!